Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ajakumwui thāda Ukhrul District li silui kathi shokphok luihaira. Ramnaobing ningkharik lāk haira. State Ministers bing portfolios ngayar haira. Home Ministry CM na thānra. State Sorkar Office hapta akhali phangā thang kakā khaying kachāngwui eina zatna haora. Laikhayā ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ajahon New Tasomvak Saimao zatda leiya kaji chi ringnai khaunglila vāshung kahai pao samphangda lei. New Tasomli silui thi kaphok chi ajahon tarik 18li theiphoka. Kala seithit ngarai kachā maong eina Razai Khullen kala Kharasomlila silui thisangphok haira da hānga. Ajonthang East Mojowui pao athishurda ajawui hili silui kathi mashing 35 kāhaira chiya. Silui kathi chi kachungkha Chalao Kongpamli samphanga chiya. Silui kathi chi Razai Khullenli 18 kāda chili chungmeikap shokhaira. Chiwui thili Kharasomli chiko kala New Tasomli silui chishat kathi pao samphanga. East Mojowui pao thākha silui thida khalei chi khina lākkhala ramnaobing chila phap matāmana. La maram chiwui vang Veterinary eina Horticulture Department wui mi khipākhanala athumli marāyangsangmiranga da hānga. Silui thida khalei chi khi kazāt khala matheimana kha kakazā tharan kachungkhaliva nashi katā la kaikhalina awuk marlāk eina khamasung hi theikhuiya chiya. Kazā kahai silui kachungkha khani kathum thangwui alungli thihaowa da hānga. Yangsangran department bingna atam chāda mayangsangmiakha ajakumwui thāda shikai kakai matailāk eina sei kakai naobingwui vang kashimān kahaka ngasāhaora da richumnaobingna ningkharik lāk eina leida lei. Ithumna phaningungpai kaja silui thida khalei khaungvak chi ajakum tā 10 atamlila silui 250 kāda thisang kahaina. Chief Minister Biren Singh na awui Council Ministers bingli portfolios ngayarmihaira. CM na Home Ministry yangsangra chihaira. CM Biren na yangsangki kaji department kateibing chiya Personnel eina Administrative Reforms Department, Vigilance and Anti-Corruption Department, Information and Technology Department, Planning Department kala ngararik eina makhai kashok departments saikora CM wui azingli leira da Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar na chishatmiya. Minister Thongam Biswajit Singh na Power Department, Forest, Environment and Climate Change Department, Agriculture Department kala Science and Technology hibing hi thānra. Yumnam Khemchand na Municipal Administration, Housing and Urban Development Department, Rural Development and Panchayati Raj, Information and Education Department hibing hi yangsangra. Govindas Konthoujam na Public Works Department kala Youth Affairs and Sports Department li thānra. Shanao Minister akhamang kaji Nemcha Kipgen na Ministry of Textiles, Commerce and Industry Department kala Cooperation Department yangsangra chiya. Awangbow Newmai na Water Resources Department eina Relief and Disaster Management Department thānra da tāhaira. State Cabinet na tuitak tākahai athishurda hapta akhali zimiksho phangā thang ot kasā zatkhanā chi rākhara kachāng khaying tarik 1 eina haophok haora. Sorkarwui office, agencies, bodies kala public sector undertaking saikora ara hapta akhali horthang Monday eina haophokda sothang Friday eina tangda office kāngarokki kachina. State Deputy Secretary Sunanda Thokchom na mikashok athishurda sorkar ot kasānaobingwui ot kasā atam ngathor pung 9 eina haophoklaga ngazin pung 5:30 eina tangra. China lum kachāng mayo eina haophokda tā 10 eina tangda awui vangna. Si kachāng ngaphei eina haophokda marun peida ot kasā chi ngathor pung 9li haophoklaga ngazin pung 5li tangra da hānga. Sorkar ot kasābingwui phazatwui ngasām kakhui atam ngashun pung 1li haophokra, 1:30li kupra chiya. State worshimbingna ngathor pung 8li haophok haora, worshim horthang eina haophokta kupthang kapaira. La worshimli pung kayāya pamni khala kaji kankhana athishurda Department of Education na tāmira da leiya. Hongmanli sāda khalei khamate Tangkhul Naga Wungnao Couples Retreat rāni chiwui monolith MLA Khashim Vashumna vālanmi haira. Tangkhulwui ngashan kala customary practice ngaktit phalungra kaji hi MLA china kazip chili kasatsanga. Achālakha Tangkhulwui alungli awunga kala awungva ngarāna khamataiya ot ngarut kakhui thāda, rākhara atamlila chithāda ot ngarut khuivāmilu kaji hi Khashim Vashumna hāngsanga. Kala Khashimna 45 Chingai Assembly Constituency wui MLA mang sāda khanganing maningla Tangkhul saikorawui vang ot sāmira kaji hi ana hānga. Aruihonwui okthotli wungrei wungnaowui aman kasak suitā mamanda lei kaji hi hāngda, chairmanship eina kazat hi atam angasut rethai kha wungnao hiva naotunwui naotun eina zatra da customary guardians wui aman kasak hi haivā phalu da Khashim Vashumna hāngsanga. Tangkhul khaung ngatateidawui awunga kala awungvabing khokha sāda retreat chili kakazip theilaga ningyāng khaung ringkaphāla MLA china phongshoka. Yaruina kapangkā kahaiya Tangkhul MLAs kathumwui vang Tangkhul awunga kala awungva ngarā china seihā kasā atamla khuikāmi. Tangkhul Naga Wungnao Couples Retreat chi aja kupsangki kajina. Mawai khali Development Chairman eina zat kasā chi ara awunga seat eina zat haora jihaira. Maram hi Mawai Village Authority na achonthang General Assembly kazipda tuitak tākahaina. Chairman wui matangli awunga eina ramnaobing masākapai condition leisāda hunna khawui vang Development Chairman da zat kasāna. Kha ara awungawui naomayara S Christopher na Secretary li ngaso, Village Authority zangda in charge ungkhui khavai poda House na mayāmi haira jiya. Mawai khawui Secretary sākhavai Enoch Keishingli House na kapangkā haira jiya. Sambu Raibing Katamnao Long SRKL wui minganing kathar kapangsang haira. SRKL wui Chief Election Commissioner Abner Chamang na mikharā pao athishurda Long chiwui President Ephraim Rayili kapangkā haira. Kachaophungnao Ephraim Rayina Long chiwui President sāsā papama. Vice President wui vang Makukhawui Ringwor Shaizali kapangsang haira. Mapumnao Reisingam Shaizana Long chiwui Speaker sāhaira. Deputy Speaker Sambuina nao Sorin Shimrayli kapangsang haira. Phungvabingwui atam 2024 eina tangki kajina. Sambu Raibing Katamnao Longwui Election Commissioners bingna angarit ungshungda phungva kathar shinhaira. Chief Election Commissioner hi Zingsuinao Ningthar Kashak kala Election Commissioner sākhavai Chatrik Khunaowui Chami Kashak eina Chahong Khunaowui Thotmaya Chamang anili kapangsang haira. Achahonwui election result shokkahai thili BJP Minority Morcha Vice President Imphal West MM Hassan Sadam kala awui shimkhurli Janata Dal United wui kakatomnaobingna assault sāya da khayonna bing chili tandi mikhavai Chief Minister N Biren Singh na yangsangmilu kaji hi BJP Mahila Morcha Jiribam Mandal na pohaira. Achonthang BJP Mahila Morcha Jiribam A Aruna Devi wui office li paomibingli samkaphangli kahāng tarik 10 thang election result shoklaga 11 thang ngathor pung 8:30 atamli JDU wui mi ashang eina MM Hassan Sadam wui shimli rālaga Sadamli zakshilak eina attack sā, la awui ava eina avāva kala naovaida khalei pareivalila JDU wui mibing china assault sāya da hānga. Chiwui vang Jiribam Police Station li FIR thāsang haira kha khipālikha tukakhui maleiranga da Aruna na hānga. Sadamwui shimkhur ngachee ngachamlak eina okthuida lei kha police na action mathāda makhuithuira kala investigation report chilila sections zangran IPC 354 kala IPC 452 hikathā hi mazangmana da hānga. Paomibingli samkaphang kazip chili Jiribam Mandal wui BJP Mahila Morcha President A Aruna Devi li ngasoda General Secretary Moirangthem Malemnganbi Devi eina Y Ranjita Devi anila zanga. 12th Manipur Legislative Assembly khare session wui kakathuma zimiksho thang Manipur Appropriation Bills chi pass sāhaira. Southern Angami Public Organization National Highway 2 li indefinite bandh blockade sāda khalei maramla Congress MLA K Ranjit Singh na House li hāngsangda, Chief Minister N Biren Singh na ngahān kakāli kahāng Dzukou Valley wui issue chi saklāk kahai akhana kala Manipur eina Nagaland wui alungli maningkachāng otshot mashok khavai state sorkarna atam atamli sākapai sāda leida hānga. Dzukou Valley li ungvā kasāla Manipur sorkarna shongfa semmida ringphāmei haira. Ara Manipur wui mibingna apam chi Mao vak eina direct vāshungpai kahaina da CM na hāngsanga. Southern Angami Public Organization na bandh sāda khaleiwui maram chila kupsang khavai state sorkarna minganing chihovā da leida hānga. Darkar sākha chiwui chān ngazek official level lila khuivāra chiya. 12th Manipur Legislative Assembly khare session chi achonthang kupsang haira. Myanmar wui military junta na media crackdown sāshonda khaleili Global Media Safety and Rights Body Press Emblem Campaign na makhamayā phongshok haira. Kala achakum marun kachāngwui military coup kashokwui eina tuknar haida khalei paomibingli chihomi haolu kaji hi pohaira. Yangon li khalei local media outlets na kahāng thākha, achahon hapta alungli paomi kathum kadali tuknar haida lei. Paomibing china anti-junta demonstrations wui pao khamiwui vang athumli tukkakhuina da hānga. Myanmar li rot marat kaphokwui eina paomibingli tukkakhuila tukkhanar mi mashing 125 kahaira. 50na phatopli zangfada lei chiya. Naypyitaw li military regime na paomibingli yangkashe thāda khuida leikha, paomibingnava athumwui ot kasāmana kaji hi hāngda paomibingna sāda khaleili khayā shiphalungra, athumna khangachee maleila sāran ot sākhavai katom miki kajina da Press Emblem Campaign wui president hānga. Myanmar wui military junta china Democratic Voice of Burma, Yitkyana News Journal, Myanmar Now, 7 Days News, Khit Thit News hikathā paomi shimbingwui permits la cancel sāmihaira chi. Matukkhui khavaida paomi shim kala paomi kachungkhana Myanmar li ot masāluila ayar ngalei katei eina ot sāda leida hānga. Imphal to Dimapur highway li indefinite bandh haida khalei chi khuikashok makhuikashok Manipur sorkarwui tungli leiya da Southern Angami Youth Organization hānga. Long chiwui volunteer akhana kahāng police outpost khuishok khavai kapo kala khangasan maleila barrack masemran Dzukou Valley li kasemwui maramli Manipur sorkarna positive ngahān kakā maleilākthuwa chi. Kaphā eina kahāngli manganāsangmithuwa da Southern Angami Youth Organization wui kathāna akhana hānga. Kala athumna kapo chi masāmiranglakha eina tangda bandh chi makhuishokmara chihaira. Manipurna Nagaland sorkarli hāngkhavā athishurda Nagaland sorkarnala bandh chi masāluilu da hāngraiya da organization china hānga. Kha sāvāfara da leida lei. Nagaland kala Manipur wui thari khangayet leida khalei chili chamna khuikhavai state khanini china traditional leivā khaleili khayāshi ngarok phalungra da Tenyimi People's Organization hānghaira. Tenyimi People's Organization wui President Timikha Gozana na kahāng, Arbitration Undertaking 2017 shoi sāngarok kahai athishurda thari ngayatta khalei pam, Kazolsa, Goziri, Kazing, Dizikau apambing chi Naga customary zatkhana eina chamna khuira da mayāngarok kahaina da hānga. Shoi kasā parties bing chi Nagaland wui eina Southern Angami Public Organization kala Manipur wui eina Mao Council eina Maram Khullen hibing hina. National Highway 2 li bandh sāda leihaokada petroleum oil, lubricant kaphung oil tankers kala LPG bullet tankers trucks bingna khangachā NH2 eina mazatla National Highway 37 Imphal to Jiribam Road eina zatsāra chihaira. Maram chi CAF and PD Commissioners na Indian Imphal Divisional Oil Corporation Limited Office li chizakhami mihaira. Southern Angami Public Organization na bandh sāda khalei chi Southern Angami Youth Organization na yangsangmida chivakwui apam 20 kadali volunteers 25 rip haida leida shāya. Shutdown chiwui vang eina petrol, diesel kala LPG katang shokki jihaoda Imphal to Jiribam road chili security convoys la chihovālu kajila CAF and PD na hānghaira. North eina South Korea ngakai kashok thāda Russia na Ukraine ngakai ngasak khavai sāda khaleina da Ukraine military intelligence chief na hānga. Ukraine military intelligence wui akhokana kahāng thākha Ukraine li Russia na occupy sākahai leihābing chi ngashikkhuilaga state thāda akha semshok khavai sāda khaleina jidalei. Maram chi Ukraine sorkarli makashur rebel pamwui kathāna akhanala hāngda, apambing chiwui richumnaobingna Russian Federation li zangngaika mazangngaikhala masangla vote kasang khuirāhao lapaida leiya. Ithumna phaningungpai kaja Russia na Ukraine li marun pei rai tākaphok chi Ukraine wui zingsho shong khalei self-proclaimed Donetsk eina Lugansk Republics li ngākkhamina kaji hi hānghaidalei. Apam khani chi Ukraine wui sorkarli mazangla independent eina khaleina da President Vladimir Putin na hānghaidalei. Ukraine vak thaora haikhavai pam, kashak kazā kazip khavai pambingli Russian forces na attack kasā marsangdalei kaji hi hāngda, chili ngasung khavai West na Ukraine li tanks, planes kala missiles khangachon milu da President Volodymyr Zelensky na pohaira. Raili ngasung ngachee khavai maramwui vang US President Joe Biden na achonthang Warsaw li Ukrainian ministers khanili vāsamphang haira. Kala Ukraine Foreign Minister na kahāng thākha, Ukraine li US support chungmei mira da Biden na tui mihaira. Russia na attack kasāli United States na defense sāmira da President Joe Biden na Poland li hānghaira. Kala Ukraine li rai tāda khaleiwui eina yamkashokwui crisis chi NATO ally na phungda khaleina da Biden na hānga. Vladimir Putin na NATO ngakai haora kaji chihān kasāna kha ana chi masārarthuwa. NATO khokkha sāda leidalei kaji hila Biden hānga. La Russian President Vladimir Putin na kathān matākharan rai hi Russia na mayuirarmara kaji hi NATO Deputy General Secretary Mercy Giona na hānga. Covid mimaoli khangasungli shichin khavai da haikasā European Union wui Recovery Fund chila Ukraine wui vang shichin haipai da German Finance Minister Christian Lindner na hānga. Raipam vak chi Kharkiv, Chernihiv kala Mariupol li Russia na attack sāpapamdalei. Chernobyl workers town la Russian force na vākhui haira chiya. Kala Russia na rai hili nuclear weapons shichin maraolāk eina leidalei kaji hi Japan wui Prime Minister Fumio Kishida na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ajakumwui thāda Ukhrul District li silui kathi shokphok luihaira. Ramnaobing ningkharik lāk haira. State Ministers bing portfolios ngayar haira. Home Ministry CM na thānra. State Sorkar Office hapta akhali phangā thang kakā khaying kachāngwui eina zatna haora. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.